saabunud on tumedaim ajajärk Eesti poliitajaloos . Eurosaadikud ripsutavad tiiba diktaatoritega . Õukondlased peavad üleval kuningaid . Peibutuspardid hülgavad riigipiruka ja tundub , et see pole veel allakäigutrepi viimane aste . Sellises hävingus ei piisa meile ainult presidendist . Eestil on vaja superkangelast . Äkki suudab meid päästa maailmamees Siim Kallas . Tal pole midagi varjata . Ta teab , mis on raha . Ja ta nahk on paksem nagu ei kunagi varem . Osta leht ja vaata , kuidas kasutab maailmamees oma supervõimeid Eesti uuriva ajakirjanduse lipulaeva koostamisel .